English Department of Pecheriq Demonstration School, Nakhon Si Thammarat Municipality. Let's enjoy our project work, popping into authentic experiences, smart English learning through the POPKORN living classroom model across Mueang Nakhon's popular places. Hi there, you must be Lisa from Australia, right? Welcome to Yong Waterfall, Tung Sung District, Nakhon Si Thammarat. Hi, yes, that's me. Thanks for meeting me here. And hey, thanks for not standing me up. I was worried I might get lost here. No worries at all. We like to keep it 100 with our guests. If we say we'll be here, we mean it. Exactly, and trust us, coming here today really ticks our boxes. Fresh air, clear water, and pure peace. Sounds great. I'm definitely down for this trip. Mind me tagging along with you both? Fair enough. Actually, we'd be happy to have you tag along. Yong Waterfall is famous far and wide among nature lovers. Hand down, it's one of the most beautiful waterfalls in Nakhon Si Thammarat. Once you're here, you will understand why. Wow, this place feels so calm. You know, back in home, life is always in the fast lane. This is a nice change. That's why people come here, to lose yourself in nature and go back to basics for a while. No worry, we won't spoon feed you everything, but we will explain the ins and outs of the waterfall, like where the best spot to swim or relax. I appreciate that. After long weeks of traveling, I finally feel I'm catching a break. It's coming then. Before we head down, let's gear up, water shoes on, cameras ready. Once you reach the higher level, you will see why Yong Waterfall is so special. It's peaceful, refreshing, and perfect for slowing life down. Honestly, this trip is hands down one of the highlights of my journey in Thailand. Thanks for showing me such an amazing place. Our pleasure. We're glad you chose to explore nature with us today. สวัสดีครับจากบทสนทนาเมื่อสักครู่นะครับผมเชื่อว่าคงมีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะครับหรือว่าอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวของ vocabulary และ idiom บางตัวนั่นเองครับแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ผมอยู่สถานที่จริงแล้วงั้นเราไปติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับเริ่มกันที่คำที่1ครับนั่นคือคำว่า keep it 100หมายถึงจริงใจพูดความจริงคำที่2 tick all boxes หมายถึงตอบโจทย์ครบทุกอย่างคำที่3 don't stand me up หมายถึงอย่านัดแล้วไม่มาคำที่4ครับชักล่องหมายถึงไปด้วยกันตามไปด้วยคำที่5ครับ I'm down หมายถึงฉันโอเคฉันเอาด้วยถัดมาครับคำที่6นั่นคือคำว่า fair enough หมายถึงก็สมเหตุสมผลคำที่7ครับ far and wide หมายถึงแพร่กระจายไปทั่วคำที่8 hands down หมายถึงอย่างไม่ต้องสงสัยคำที่9ครับ spoon feed someone หมายถึงป้อนคำตอบลงไปให้หมดคำที่10ครับ the ins and outs หมายถึงรายละเอียดทั้งหมดถัดมาครับคำที่11นั่นคือคำว่า catch a break หมายถึงได้พักโชคดีขึ้นคำที่12ครับนั่นคือคำว่า gear up หมายถึงเตรียมตัวเตรียมความพร้อมได้แล้วคำที่13ครับ load yourself in nature หมายถึงดื่มด่ำไปกับธรรมชาติคำที่14ครับนั่นคือคำว่า back to basic หมายถึงกลับคืนสู่ความเรียบง่ายและสุดท้ายครับสำหรับวันนี้นั่นคือคำว่า in the fast land นะครับหมายถึงชีวิตที่เร่งรีบครับผมเป็นไงบ้างครับทุกคนวันนี้นะครับคงจะได้เรียนรู้นะครับคำศัพท์ไปไม่มากก็น้อยนะครับและ Now is time for Q&A Hi, I'm a tourist guide. If you are curious about this waterfall, you can ask me everything. My name is Mark Anthony. I'm from the Philippines. I'm a teacher teaching English here in Thailand for many years, and today I'm here at Yong Waterfall. I'm just curious how the local take care this beautiful place and how they protect the tree and the forest around the waterfall. We have no cutting, no picking rules. You can take a photo far and wide, but you can take home any plants, flower, or the rocks. We want the forest to stay just as you thought it. Okay, it's very useful information for me. Okay, it is time for me to go inside. Okay, my friend waiting. Okay, thank you. Bye bye.